nasib ko leh. Amak lah nyuruah baralek. Urang tino ndak ado. Eh, caliak eh, HP. Rancak ai lai. Ih. Ko cari Ego talung. Tanyo ka Ego, kok lai kenal Ego ni. Ih. Yo rancak ah. Kok iko jadi minantu amak antah lah soknyo. Wih. Malo urang nan pinang ko, ko. Tak, tak. Tagak ko. Terus lah, tinggi pen ang dek lah. Ngapen di ko? Woi, tinggi pen dek. Konyo. Eh, hilang. Untung lah dak digigik lah, dak samuik ko. Jaleh cewek ko manis ni. Eh, alah, mangadu se. Urang caliak foto. Deh, lah saminggu ko dak ado piti masuak. Didi nan ka diota dak ado nampak. Eh, Go. Ah, anta awak pulang lah. Anta piti cubi amak awak ta, dan anta nah. Panek ya, nah. Banyak? Banyak ah. Ongkos eh? Aman lah. 5.000 lah. Jadi. Nah. Nek mana ya, nah? Nah, ini tanda ya. Eh. Tak apa ni eh. Turun dulu, Pak, ya, naik kepala. Turun. Rancak, ah. Rame. Ah, manga ko? Capek lah. Apo? Iko ado mintak ka iko je ah. Tunggu lu, sabar. Capek lah. Kan merah awak, wah. Ah. Ah, ko ah. Ah, tu. Kenal ko? Ai, ko apo ko? Ocok ngecek jo awak ko. Serius? Ai. Capek lah. Minta nomor lah. Capek lah. Ongkos eh. Iya, iya. Oi, ko ah. Capek lah. Lah, sabar. Kan merah awak, wah. Minta nomor ah. Ongkos eh, Pak. Kan lai iyo nomor eh. 50 lah, 50. 50. 10 nak cukuik ya? Itu 30 nggak tiga lai. Ah, cewek kan, cak. Ya, ya. Untuk beli pulsa. Capek lah. Sabar lu, ko piti masuak lah. Piti ongkos 5.000 ya. Ko 50 masuak ah. Capek lah. Ya, sabanta lah yo. Capek lah. Amang ah, lu ah, ambek kami. Ko nak capek ah. Eh, wapu nomor ya. Caliak pel. Capek lah. Ndak, tak, tak, ndak ada. Ambek je lah. Ah, wah. Catat lah surang panek ah, catat ah, tu nomor tu. Awak catat surang? Ya. Ah, capek lah catat. Beko ambiak lah nomor cewek an tu. Capek lah. Oi. Capek lah. Wah, ni lah. Masuk. Ya. Wah. Ah. Eh, ya deh. Kasih ya. Ndak ah, maleh bagi-bagi yang tu. Ya, kasih banyak. Iya, iya, iya. Iya, iya. Pulang lu. Iya. Capek lah. Ah, capek, Mi. Turun lu, lu itu ndak ya. Turun, naik tu, naik, turun, turun, naik. Eh. Iko lah, turun lah. Alah sampai rumah awak. Eh, minyak. Ah, ongkos 5.000 nak ah, sampai lo. Antar alamat lo. Cubo lah pesan taksi kini, bara kanai tu. Hah? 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 Ya. Tampang. Paja yo, tak piti, piti cubiak mah 7.500, yang ambiak lo 5.000. Halo, assalamualaikum. Ha, Ah, waalaikumsalam. Ndeh, manih suaro adiak ko lai. Eh. Urang ma diak? Urang siko. Siko sia? Iko Abang Didi mah. Masa iyo ndak kenal jo Abang Didi? Berarti Bang mintak nomornyo ka Abang Ego yang model ulek loceh tu mah. Ado yang bawa Honda kancang-kancang tu mah. Yang model urang bagak tu. Yang oncek-oncek nak tantua tu mah. Ka Abang tu Bang mintak nomor tadi. Oh, yang ganteng tu. Buliah kenalan ndak, Dek? Buliah. Namo adiak sia, Dek? Kalau buliah Abang tahu. Namo awak Tifa. Oh, Tifa Putria Soleha. Ni kami madiak lai. Di bakpo Tifa, Abang manggia namo, manggia adiak, apo manggia bebeb? Terserah. Terserah Abang, manggia bebeb je lah ndak. Wah, Abang ado pantun untuk Tifa. Buliah ndak Abang sampaikan? Buliah. Buruang balam, buruang barobah, Diak. Tabang baulang ka kayu aro. Alun Islam urang tanah Makkah, Diak. Sayang ka adiak alah juo. Halo, Diak. Wah, tu dah. Indak, itu suaro baruak lari-lari tadi mah, Diak. Lai buliah Abang manambah pantun Bang yang tadi ciek lai, Diak? Buliah. Bungo banamo si layu-layu, Diak. Kambang satangkai dalam parahu, Diak. Iyo dek adiak indak kan tantu, Diak. Di siko Abang manangguang rindu. Iyo lalu yo, Diak. Ko Abang ado paralu lo jo Amak. Tadi ka nolong Amak. Bek ko malam lah Abang telpon yo. Yo, Diak. Assalamualaikum. Iyo dah, waalaikumsalam. Pak lah gaek ah, minantu alun jo ado lai. Ah, mangan nak ko. Baa ka nyuci. Ah, Mak. Mak. Apo, Nak? Ko, Mak, ah, tadi Didi nelpon cewek, cewek rancak, Mak. Inyo kecekan, inyo nak baralek lai. Jo siapo dapek nomor, Nak? Jo Ego. Ai, pasti Ego tu. Ego tu antah baa model ulek loceh mudiak ka mudiak se laluanyo. Lai, Mak. Tadi Didi lah ngecek lo jo cewek tu, Mak. Rancak suaronyo. Ha, bilo ka baralek ko pitih lah Mak siap ko. Tanang jo lah, Mak. Siap Didi kenalin jo Mak. Ha, iyolah, Mak kan nyuci je lah. Lai cuci kain sado tadi, Mak? Ah, lai. Iyolah, Mak, Didi pai main dulu, Mak. Iyolah. Iyolah, assalamualaikum. Salam. Apo nang ko? Ado ke dah. Caliak pemandangan. Ah, bali nam. Nah, pitih eh. Eh, payah lu, ah. Ah, edan torpedo lah. Aku putiah lah, Dang. Dah, hamu eh, dah. Ah, banyak eh, tong nak minum dak? Wah. Tapi putiah torpedo tadi ko minum sibuang, buliah abih pitih. Eh, dak ado lo. Yo, liek pitih, eh. Ah. Ko 5.000 pitih ang pakai lo deh. Iyo. Tang lu, tang. Ah. Di nomor 50. Antaan ojek Cuk Bi 5.000. Ino perai lo.